pertama kita, dan kita akan eksplor makam Mbang Uning. Kenalin, nama saya Randy. Ajul. Oh ya, nama gue Julius. Ya, kita akan eksplor makam Mbang Uning. Cus. Peteng lah. Peteng sumpah. Gila guys, peteng banget. Astagfirullah. Sampai nggak padam. Udah menit ya. Kena dewean nyoba. Waduh, wani saya. Wani bro. Sing nanti cuy. Waduh, iya apa ini? Iya polisi aku ini. Iya. Seneng karo referensi jenenge anakku ben. Waduh. 1892 1948. Gila, petang banget. Gila nih. 1940. Tuwek dong harus deh. 24. Ini double sih. Oh, sos. Iya, double. Sini 6 sudah pas ini bolong. Polisi paling tua umurnya. Iya. Ayo. Iki piro iki? Nanti 1934. Anak usia 7 tahun. Kepatang nih center gua. Kepatang bro. Halo guys. Astagfirullah. Siapa nih? Pak Yuda. Apa itu Jul? Iku apa iku? Sanyo dah. Iki lho. Iki lho. Apa iki? Apa iki, Cuk? Sebelah kanan. Apa iki? Hewan ya? Oh iya, kodok goblok. Kodok anjing, suara kodok, Cok. Ya Allah. Ayo suara yo. Tente nih. Ya apa iku tau kayak? Iya. Tegak. Astagfirullah. Aku sumpah wedi aku karo. Emang kena kodok apa? Kenapa? Aku wedi. Kenapa? Iki kok ngene bentang. Waduh. Rifai. Wah iya iki. Suara. Wah iki mulai. David. Ojo guyu dia aku. Istri Veronica. Oh, Marka Krivits. Kan di Krivits. Luar iki ketok. Waduh, apa ya? Zakar ya? Iya, boleh.
Oleh penampakan kan. Aduh. Ono. Oleh penampakan kirim air hati goblok. Jul, cangkemmu itu. Astagfirullah. Astagfirullah. Kirim air hati. Astagfirullah. Gila, banget. Yang pentah. Menyanyikan Paulus Yosef. Aku nak challenge dul. Asline, tapi kayak meneh lah. Goleki anu lahir, tanggal lahir nang kuburan. Kudu foto. Tanggal apa bulan? Kudu foto. Ya kan misalnya kan bulan papat ya. Kan tanggal apa bulan lahirmu kudu foto koyo nang makam. Gampang. Seru sih, menurutku seru sih. Seru sih. Kau nasi bulan itu. Wah, berat. Wah, iki. Telu sih. Ah, ini mati aku San. Bulan itu. Anak laki-laki. Loh iki gak dibuka. Bisa. Gila lur. Iki ono L420 ya apa ya? L420. Apa iki? Mangan seru kan, seru. Iya. Asine wong akeh, iya wong loro wah kesasar lur. Wong loro nek wis ketemu. Iya. Wong akeh seru ya. Iya, meneh lah iso diatur lah ya. Ambar arek. Si omping bro. Batak. Bahaya. Beda apa enggak sih? Batak ambek medan itu. Medan ya batak. Iya batak ya. Waduh. Wah bahaya iki. Makam dah ini. Iya. Kok ini kudu jebol. Iya, bahaya iki nang wong liwat jebakan ini. Iki jebol pisan. Kudu jebol. Waduh, wis. Coba lewat ring ya. Gani. Kono. Kene. Ayo, masuk. Untung. Yohana, Jul. Hah? Yohana, sebelah kanan. Yohana Helena Pekor. Tapi loh. Mana ini? Aduh. Berapa? Lunyu. Lumpur ya. Aku diketawa ayo. Ono Jul kecak merimu sumpah. Sumpah. Iya lah. Oh, di mang ono sumpah. Ono mang sumpah. Ono mang. Tapi saya enggak ono karo. Aku wedi sumpah juga karo kecoak wedi. Ono coklat mang. Kecoak wedi ya. Loh, itu ini. Mang yo. Abang koi bang. Enggak melati, Cik. Iya ya. Parfum. Kan nge-vape dah. Iya. Wah, alah tasangan opo. Apa? Ono asap-asap ambune kan. Tapi ya berani lah. Wah, iki seru iki. Wah, GI. Iki paling anu sih, Farah. Farah tuh. Gesek. Iya, Bro. Mang, Sandal. kudu sumpah kudu bangun lho. Ya, Bay. Terus.
Kok nasi hilang? Ya salah. Wah. Wes. Coba. Wae. Iku got ya, Bang ya? Iku got ya. Balik. Oh iya, anu nih bilang. Blok ya paling ya. F39. Mang F40, Bang. Iya, blok ya. Iya. Apa nih? Mazmur 232. Lu sampai Selawi kok. Mbak kurang polo kan, anaknya sumpah. Mbak aku senang ngomong anak 15 dulu. Sumpah. Temenan. Makanya gak percaya temenan 15, anak 15. Iya kakaknya apa ya? Waduh. Setahun Bang. Iya, waduh Bang. Mungkin cukup sekian untuk video kali ini. Jika kalian suka konten-konten begini, bisa lah subrek, like, komen ya guys ya. Sampai tombol merahnya sampai abu-abu ya guys ya. Bantu biar semangat bikin konten gini lagi. Oke guys. Dadah. See you next video. Bye bye. Aduh, hilang. Ada Bang. Jauh terus. Terus apa sih? Terus ya? Oh iya. Tunggu. Aja. Terus. Ada belai. Allahu Akbar. Ya masa kan udah siapa tuh sih ini? Mana? Itu belai ya. Kurban ya.